Сывлӑх сунатӑп. Эфирта Республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Верьялов, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян ҫынсене йышӑнчӗ. Вӗсем ҫу сартарасшӑн, фельдшерпа акушер пункчӗсене уҫтарасшӑн тата ытти те. Чӑваш Енре ака уйӑхӗн 20-мӗшӗнче иммунизаци эрни иртет. Чӑваш халӑх писателӗ Илпек Микулайӗ ҫуралнӑранпа кӑҫал 100 ҫул ҫитет. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Атӑлҫири регионсем хушшинчи ҫут ҫанталӑк управӗн прокурорӗпе Вениамин Селифановпа тӗл пулчӗ. Калаҫу республикӑри экологи лару-тӑрӑвӗ пирки пулчӗ. Вениамин Селифанов палӑртнӑ тӑрӑх, Чӑваш Ен экологи тӗлӗшӗнчен ӑнӑҫлӑ регион шутланать. Чи малтанах республикӑра тирпейлӗх хуҫаланнине палӑртрӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев каланӑ тӑрӑх, Чӑваш Енре экологи лару-тӑрӑвне лайӑхлатас енӗпе пысӑк калӑпӑшлӑ ӗҫсем тунине палӑртрӗ. Йӗркене пӑсакансене саккунпа килӗшӳллӗн явап тыттараҫҫӗ. Чӑваш Енре тавралӑха сиен кӳрекен япаласене Раҫҫейӗпе вӑтамран илес пулсан виҫӗ хут сахалрах, федерацин Атӑлҫи округӗпе илес пулсан пилӗк хут сахалрах пӑрахаҫҫӗ. Федерацин М7 ҫулӑн районӗ ҫывӑхӗнче вара кӑтартусем япӑхрах. Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Енре пурӑнакансене общество пӳлӗмӗнче йышӑнчӗ. Ялсен хушшинчи ҫулсене юсасси, фельдшерпа акушер пункчӗсене уҫтарасси, ҫӗнӗ урамсене ҫутӑ кӗртесси пирки ыйтрӗҫ. Тамара Асанова Йӗпреҫренех ҫитнӗ. Михаил Игнатьевран вӑл Улатӑрпа Йӗпреҫе ҫыхӑнтаракан ҫула юсама ыйтрӗ. Республикӑри транспорт министерствине ку ыйтӑва явӑҫтарнӑ терӗ Михаил Васильевич. Паллах, пӗтӗмӗшле ҫак ҫул лаптӑкне юсама май ҫук. Ҫавах та икӗ ҫул хушшинче ку ыйтӑва татса параҫҫӗ. Хальтерех унта шӑтӑк-путӑксене хуплама палӑртнӑ. Алим Андрианов Муркаш районӗнчи Паскасси ялӗнче пурӑнать. Вӑл ял-йыш шӑпишӗн пӑшӑрханать. Ялта фельдшерский пункт строительство учрежденийӗ ҫак пункта вӑхӑтра строительство пӗтересси шанчӑклӑ япалах-ши ҫавна пӗлес килет. Эпӗ тӗллев лартрӑм. Паянхи куна кам ҫак ӗҫе хутшӑннӑ, хутшӑнать, подрядчиксем. Паянхи куна пӗтӗмӗшле илсен пирӗн торгисем пулса пӗтнӗ. Юридика енчен илсессӗн правоустанавливающий документсем хут веҫех алӑ пуснӑ, ҫирӗплетнӗ. Юлашки хатне пирӗн кӑҫал август уйӑхӗнче хута ямалла. Вот сирӗн Шуркасси елпе илес пулсассӑн, эсир Муркаш районӗнчен, да? Эп каласшӑн, август уйӑхӗнче вот хута каймалла. Вӑрмар районӗнчи Мария Дмитриевӑна та асфальт ҫулсем япӑх пулни кӑмӑлсӑрлантарать. Ҫӗнӗ Кавала ҫитиччен ӑна сартарасшӑн. Пысӑк кӗпер турӗҫ федераллӑ шучӗпе железная дорога урлӑ. Вара федераллӑ ҫулпа пирӗн халь халӑх утать Урмара. Вӑрмара ӗнтӗ, Вӑрмара утать. Машинсем ҫӳренӗ ҫул хӗррипе утаҫҫӗ ӗнтӗ, да? Ҫул хӗррипе мар, машин ҫулӗпех утатпӑр. Мӗншӗн тесен ӗнтӗ пылчӑк. Пурте варланатпӑр. Вара мӗнле калас, питӗ ялӗ пӗчӗккӗ мар, 221 кил. Ну, ҫав пӗчӗк ялта 447 избиратель. 69 ача утать Вӑрмаралла. 49-шӗ ҫав пекех пулчӗ пуль. Питӗ шутласа ларас терӗм. 49-шӗ шкула утать. Вӑрмар шкулне. Пысӑк шкула. Ҫук, ҫуран. Вара 19-шӗ ача садне утаҫҫӗ антан. Эпир аслӑ ҫулпа 500 метр пирӗн ҫанта, питӗ йывӑр вырӑн. Эпӗ ӑна администрацине те темиҫе хут кӗрсе тухнӑ. Администрацисем халь проектне ҫавлӑха панӑ проект 800 тенкӗ, 800 пин тенкӗ тӑрать. Малалла ӗҫ пымасть вӗсен. Паянхи куна сире пӗлмешкӗн эпир каласшӑн, кӑҫалхи ҫултан пуҫласа, 2025 ҫултан пуҫласа эпир 100 миллион ытла укҫа-тенкӗ уйӑратпӑр республика шайӗнче ял тӑрӑх урамӗсене асфальт тумашкӑн. Асфальт анчах мар, тӗрлӗ тӗслӗ машинӑпа яла кӗрсе, ӑҫта вӑл тесе калатӑр, 500 метр ҫитмест ачасене шкула автобусӗпе ҫӳремешкӗн мӗн тумашкӑн. Ҫын ҫӳремелли тротуар. Юнашар тротуарӗ пирки эпир калаҫатпӑр. Регина Кубайкина, Татьяна Леонтьева, Сергей Рябчиков, Республика. Ҫитес вӑхӑтра Шупашкарта пӑр кӗрменӗ уҫӑлмалла. Ӑна ҫу пуҫланиччен хута яма палӑртнӑ. Анчах хальлӗхе пӑр кӗрменӗн ячӗ ҫук. Ҫавна кура Чӑваш Енри спорт министерствин ӗҫченӗсем конкурс йӗркеленӗ. Сакӑр ятран килӗшнине суйласа илмелле. Ячӗсем ҫакӑн пек: Чувашия Арена, Победа Арена, Чемпион, Чӑваш Ен тата ыттисем те. Сасӑлас текенсен Чӑваш Республикин спорт министерствин сайтне кӗмелле те килӗшнӗ ята палӑртмалла. Сывлӑх сыхлавӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусем яланах нумай. Вирус инфекцисемпе чирлекен ҫынсем юлашки вӑхӑтра нумайланчӗҫ. Хамӑра чир-чӗртен упрамашкӑн вӑхӑтра прививка тума сӗнеҫҫӗ тухтӑрсем. Ака уйӑхӗн 20-мӗшӗнче Чӑваш Енре иммунизаци эрни пуҫланать. Ӑна мӗнле шайра ирттерме хатӗрленнине Сывлӑх сыхлавӗн министерствинче каласа пачӗҫ. Акци ака уйӑхӗн 20-мӗшӗнчен пуҫласа 25-мӗшӗччен пырӗ. Кӑҫал Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 70 ҫул ҫитнине паллӑ тунӑ май вӑрҫӑ ветеранӗсене пневмококк инфекцийӗнчен тӳлевсӗр прививка тӑваҫҫӗ. Ҫавна май республика бюджетӗнчен 3 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Хальхи вӑхӑтра республикӑра пурӑнакансем кирек мӗнле поликлиникӑра та прививка тутарма пултараҫҫӗ. Вакцина витӗмӗ пысӑк. Сусӑрланас хӑрушлӑха чакараҫҫӗ, пурнӑҫа вӑрӑмлатаҫҫӗ, пурнӑҫ пахалӑхне ӳстерме пулӑшаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех канашлура Шупашкарти пӗрремӗш номерлӗ ача-пӑча больницин тӗп врачӗ Светлана Кожевникова калаҫрӗ. Ҫитес вӑхӑтра ҫемье вакцинаци центрӗ уҫӑлать. Унта ачасене те, аслисене те прививка тӑвӗҫ. Сывлӑха ҫирӗплетекен мелсем хӑйсен усӑлӑхне пурнӑҫра тахҫанах кӑтартса панӑ ӗнтӗ. Анчах темшӗн юлашки вӑхӑтра хӑш-пӗр ашшӗ-амӑшӗ ачисене прививка тутармасӑр вӗсен пурнӑҫ тата сыхлав прависене пӑсаҫҫӗ. Ҫавӑнпа кашнин хӑйӗн яваплӑхне туймалла. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Спиридонов. Ачасен патриотизм туйӑмне аталантарасси тӗп тӗллевсенчен пӗри. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче хаяр ҫапӑҫусенче кӗрешнӗ паттӑрсене аса тытса Патриот шырав отрячӗ Шупашкарти 38-мӗш шкулта уҫӑ урок ирттерчӗ. Тӑван ҫӗршыв ирӗклӗхӗшӗн пынӑ хаяр ҫапӑҫусенче пин-пин совет салтакӗ хыпарсӑр ҫухални ҫинчен пурте пӗлеҫҫӗ. Раҫҫейре ҫулсерен иртекен Асӑну вахти акцие хутшӑнакансем ҫапӑҫу хирӗнче выртса юлнӑ салтаксен докуменчӗсене, патронӗсене, пулемет тата автомат дискӗсене савӑт-сапа тупаҫҫӗ. Ырӑ хыпар ҫывӑх тӑванӗсем патне самантрах ҫитет. Федерацин суд приставӗсен службин Чӑваш Енри управленийӗ ҫумӗнче йӗркеленнӗ «Патриот» шырав ушкӑнӗ шкул ачисене Раҫҫейри шырав отрячӗсем пирки каласа пачӗ. Вӗсем ырӑ пуҫарӑва кашни ҫулах хастар хутшӑнаҫҫӗ. Уҫӑ урокра ачасем ҫапӑҫу хирӗнче тупнӑ ҫар хатӗрӗсене те тытса курма пултарчӗҫ. Ҫапла майпа вӗсем ҫӗршывӑн мӑнаҫлӑ историйӗпе тепӗр хут паллашаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева. Чӑваш халӑх писателӗ Илпек Микулайӗ ҫуралнӑранпа кӑҫал 100 ҫул ҫитет. Вӑл ҫу уйӑхӗн 19-мӗшӗнче Шӑмӑршӑ районӗнчи Виҫпӳрт Шӑмӑршӑ ялӗнче ҫуралнӑ. Тӑван халӑхшӑн, литературӑна юратакансемшӗн ҫыравҫӑ Хура ҫӑкӑр, роман тата ытти кӗнекесен авторӗ пулнипе паллӑ. Чӑваш наци библиотекинче Илпек Микулайӗн асӑну каҫӗ иртрӗ. Николай Ильбеков чӑваш литературинче, чӑваш халӑхӗпе унӑн историйӗнче питӗ паллӑ вырӑн йышӑнать. Писатель сӑвӑ, проза, пьесӑсем те ҫырнӑ, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине те хутшӑннӑ. Ҫакӑ унӑн хайлавӗсенче сӑнарланнӑ. Чӑваш чӗлхин тасалӑхӗшӗн тӑрӑшнӑ вӑл, нумай ҫыравҫа ура ҫине тӑратнӑ. 25-ре кунне килнӗ. Пуҫласа ҫырма пуҫланӑ сӑвӑсем, калавсем, куҫарусем тунӑ пуль. Вот ҫавсене вӑл асӑрхасах тӑратчӗ те вара хӑйӗнчен вӗҫертместчӗ. Вот, яланах ыйтатчӗ, эс паян мӗн, мӗн ҫыртӑн, мӗн ҫырнӑ, ӑҫта пичетлерӗн, мотор, эс паян выҫӑ мар-и тетчӗ, тӳрех укҫа сӗнетчӗ кӗсьенчен кӑларса. Ҫавӑн пек питӗ чунлӑ, ҫепӗҫ чунлӑ ҫынччӗ вӑл. Мӗн, ҫамрӑксене пулӑшма хатӗр ҫынччӗ. Унӑн чылай хайлавӗ чӑваш шкулӗн литература программине кӗнӗ. Куҫукпа чӗрӗп, Кӑмпара, Эпир совет салтакӗсем, Тӑватӑ кун, новеллӑсем, Ҫӗнӗ ҫын, Сурпан, Тимӗр тата ытти кӗнекене паян та вулаҫҫӗ. Любовь Федорова Илпек Микулайӗпе Чӑваш кӗнеке издательствинче паллашнӑ. Вӑл манпа питӗ ӑшшӑн калаҫрӗ. Хӗрӗм тет, литература ҫулӗ ҫине тӑтӑм пулсассӑн ҫак социализм, реализм меслечӗсене ӑша хывса витӗмлӗ халӑха ҫывӑх чӗлхепе ҫырма тӑрӑшмалла тет. Литературӑн та кукӑр-макӑрӗсем, сукмакӗсем питӗ нумай. Эсӗ вара тӗрӗссине ҫырма тӑрӑш, ӑшран мӗн тухнине ҫак пурнӑҫра ҫынсене тӳрленме пулӑшмалли сӑнарсем тумалла терӗ ӗнтӗ. Виталий Станьял каласа панӑ тӑрӑх, Илпек Микулайӗ питӗ ӗҫчен, лара-тӑра пӗлмен ҫын пулнӑ. Ахальтен мар ӑна тепӗр чухне Илпек, Ҫилпек тесе чӗннӗ. Хайлавсенчен чи паллӑраххи «Хура ҫӑкӑр» романӑн пӗрремӗш кӗнеки 1906 ҫулта, иккӗмӗшӗ 1962 ҫулта пичетленсе тухнӑ. «Хура ҫӑкӑрта» писатель чӑваш халӑхӗн 20-мӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнчи йывӑр пурнӑҫне тата ҫӗршывра пӗрремӗш революци умӗн пӑлхав юхӑмӗ ҫӗкленнине сӑнланӑ. Лайӑх та. Хура ҫӑкӑр тухнӑранпа кӗҫех 60 ҫул ҫитет пулин те халӑх ӑна паянхи кун та юратса вулать. Мӗншӗн-ши? Мӗншӗн тесессӗн Илпек Микулайӗн чӗлхи пӗр вӑхӑтрах ҫӑмӑл та, тепӗр енчен пуян та. Республика кӑларӑмалли Алена Алтухова, Николай Яковлев. Кризис тапхӑрӗнче ипотека кредитне илме шиклентерет. Раҫҫей Перекет банкӗ яланах пулӑшма хатӗр. Пуш уйӑхӗн 18-мӗшӗнчен пуҫласа патшалӑх пулӑшӑвӗпе пурӑнакан ипотека программа хута кайрӗ. Ипотека кредичӗн ҫӑмӑллӑхӗпе пин-пин ҫын усӑ курнӑ та ӗнтӗ. Кун пирки тӗплӗнрех пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп чипер юлӑр. Перекет банкӗ яланах ипотека кредитне майлӑ процентсемпе парассипе уйрӑлса тӑнӑ. Халӗ кредит ставки тата та пӗчӗкрех. Патшалӑх пулӑшӑвӗпе паракан ипотекӑна 11 тулли те 90-мӗш процентпа параҫҫӗ. Республикӑра пурӑнакан 70 ҫемье юлашки виҫӗ эрнере ҫеҫ ҫак программӑпа усӑ курса Перекет банкӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗнче 76 миллион тенкӗлӗх кредит илнӗ. Кредитӑн чи пӗчӗк виҫи 45 пин тенкӗ. Пирӗн регионшӑн чи пысӑкки 3 миллион тенкӗ. Кивҫене 12 уйӑхран пуҫласа 30 ҫулччен тӳлесе татма юрать. Патшалӑх пулӑшӑвӗпе паракан ипотека программӑпа хваттере строительство компанийӗнчен туянмалла. Ҫурта туса пӗтернӗ-и е ҫук-и пӗлтерӗшлӗ мар. Банк ӗҫченӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, ипотека проценчӗсене илсен вӑтамран перекет шучӗ 250 пин тенке ҫитет. Перекет банкӗпе ӗҫлеме тупӑшлӑ та меллӗ. Ку вара чи пӗлтерӗшли. Банкӑн ипотека центрӗнчех ҫурт-йӗр сутакан агентствӑсемпе тата строительство компанийӗн ӗҫченӗсемпе канашлама пулать. Вӗсем сире ҫурт-йӗр суйлама пулӑшӗҫ те. Центр пӗр чӳрече мелӗпе ӗҫлет. Клиент кунта консультаци илме, заявлени ҫырма тата хваттере туяннӑ пирки документсене алӑ пусма пултарать.